Skipið er ávallt besta öryggistækið. Því er nauðsynlegt að viðhalda góðu ástandi þess, viðhafa góða sjómennsku og haga siglingu skips eftir aðstæðum hverju sinni. En þær aðstæður geta komið upp að yfirgefa þurfi skip í skyndi og þá er eins gott að björgunarbúnaður skip sem sé í fullkomnu lagi og að áhöfn viti hvar búnaðurinn er og kunni að nota hann. Kennsla og þjálfun í notkun öryggis og björgunarbúnaðar skipa fer fram í slysavarnaskóla sjómanna. En nauðsynlegt er fyrir sjómenn að rifja reglulega upp hvernig nota á búnaðinn. Áhafnir skipa þurfa að viðhalda færni sinni til að bregðast við neyðaraðstæðum með því að halda reglulega æfingar samkvæmt neyðaráætlun skips. Gúmmíbjörgunarbátar sem eru af ýmsum stærðum og gerðum eiga það sameiginlegt að vera jafn bráð nauðsynleg björgunartæki jafn í minnstu trillum og stærstu skipum. Hér á eftir er fjallað hvernig meðhöndla og ganga skal frá gúmmíbátum þegar þeir eru fluttur borð að lokinni skoðun hjá viðurkenndum skoðunaraðila. En fyrst skulum við líta inn á skoðunarstöð. Það sem við getum ekki sjálf yfirfæði gúmmíbátana borð er það látið í hendur fagmanna í landi. Á skoðunarstöð báturinn blásin upp og settur á hann meiri þrýstingur en notaður við venjulegar aðstæður til að kanna hvort nokkur stað sé veikleika að finna. Báturinn og allur búnaður hans skoðaður vandlega. Búnaðartaska bátana einnig skoðuð. Sjómönnum sem sótt hafa námskeið í öryggisfræðslu hjá Slysavarnaskóla sjómanna ætti að vera innihaldið kunnuglegt. Þar eru, svo eitthvað sinni, varmapokar, drykkjarvatn í álpokum, þurrmatur, leiðbeiningar merkjagjafir og bátinn, blís og skoteldar og lyfjakista. Búnaðartaskan yfirfarin og innihaldið endurnýjað eftir þörfum samkvæmt nákvæmum reglum það. Allir hlutir gúmmíbjörgunarbátsins eru yfirfarnir og settir á sinn stað. Báturinn lofttæmdur og síðan brotinn saman með allan búnað innanborðs. Pakkað í hylkið og það innsiglað. Að skoðun lokinni hylkið merkt samkvæmt kröfum þarum. Við förum mjög varlega með hylkið í flutningum. Pössum vel að það verði ekki fyrir hnjaski því það viðkvæmt og við til dæmis rúllum því aldrei á undan okkur eins og tunnu. Þó að gúmmíbjörgunarbátar séu yfirfarnir og skoðaðir árlega af viðurkenndum skoðunarstöðum þá ber áhöfnin ábyrgð á að viðhalda góðu ástandi þeirra þess á milli. Mikilvægt að haft sér reglulegt eftirlit með bátunum borð til að tryggja að þeir séu í lagi ef á þarf að halda. Kröfur eru í reglugerð öryggi fiskiskipa vikulegt sjónmat og mánaðalegt eftirlit þar sem notaður gátlisti við skoðun á björgunarbúnaði. Áhöfn ber jafnframt ábyrgð á að réttir gúmmíbjörgunarbátar fari í rétta stóla og að frágangur þeirra borð sé hár réttur. Losunar og sjósetningarbúnaður í skipum settur upp samkvæmt reglum það. Nú skulum við fara vel yfir hvernig að ganga rétt frá gúmmíbjörgunarbát í sjálfvirkum losunar og sjósetningarbúnaði eða svokölluðum skotgálga. Á hylkinu límiðar með upplýsingum viðkomandi gúmmíbjörgunarbátnum. Nauðsynlegt að athuga merkingar á hylkjum til að tryggja að rétt hylki fari í réttan skotgálga eða stól. Passaði vel upp á að hylkið sitji vel í sætinu. Ólarnar yfirfarnar og settar í sleppisilgjuna og henni síðan lokað. Ólarnar skulu mátulega strektar.
Þegar hylkið sett í skotgálga skal gatið á því þar sem fangalínan kemur út ávallt snúa inn á skipið. Fangalínunni skal strax fest tryggilega við skipið og passa þeir upp á að ekki sé of mikill slaki á henni. Því við mikla hreyfingu línunnar getur hún trosnað og skemmst. Sjómenn verða að vita hvernig gúmmíbjörgunarbátar eru sjósettir og kunna að nota þá. Áður en gúmmíbjörgunarbátur er sjósettur með skotgálga með því að toga í handfangið við búnaðinn eða í handfangið í brúnni, skal gæta þess að enginn sé fyrir framan búnaðinn þegar bátnum er skotið útbyrðis. Báturinn byrjar að blásast strax út. Þegar gúmmíbjörgunarbáta hylki er komið fyrir borð skal setja það í réttan stól, ganga vel frá ólum og alltaf festa fangalínuna strax við skipið. Sjósetning gúmmíbáta úr stólum fer þannig fram að festingin er losuð með því að opna sleppisylgjuna, bátnum er lyft upp og varpað fyrir borð. Togað er í fangalínuna, þar til fyrirstaða verður og þá er kippt í hana og við það blæs báturinn upp. Sjóstýrður búnaður með sjósleppiloka og veikum hlekk þjónar þeim tilgangi að losa gúmmíbátahylkið sjálfvirkt ef skipið sekkur og að tryggja að báturinn drægist ekki niður með sökkvandi skipinu. Nauðsynlegt er að passa upp á að allar tengingar séu í lagi. Fangalínan rétt frágengin, veikihlekkurinn rétt tengdur, búnaðinum fest tryggilega við skipið, tenging við sleppisylgju sé rétt. Hér er önnur útfærsla af búnaðinum sem er eingöngu viðurkennd fyrir kaupskip, sama gildur frágangin þar. Fangalínan, veikihlekkurinn, festing við skipið, pelikankrókurinn. Það er almenn regla borð í skipum að allur björgunarbúnaður þess sé aðgengilegur og að engar hindranir séu í vegi fyrir losun og sjósetningu björgunarfara. Hvernig er ástandið í þínu skipi? Er frágangur gúmmíbjörgunarbáta réttur?